Хӗрлӗ тӳремре пысӑк уяв пуҫланас умӗн юлашки репетицисем иртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пӗрремӗш хут каҫхине концертла митинг йӗркелеҫҫӗ. Паян тӗп хулан урамӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа ӗмӗр сӳнми ҫулӑма илсе ҫаврӑнӗҫ. Вӗҫӗнчен ӑна Анне палӑкӗ умне вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑнтах каҫхи 9 сехетре митинг-концерт пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 10 сехетре вӑрҫӑ ветеранӗсемпе хула ҫыннисем Ҫӗнтерӳ монуменчӗ умне килсе чечек ҫыххисем хурӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланать. Кунта пин ытла ҫын. Шупашкарти гарнизонӑн полкӗпе ҫар техники хутшӑнать. Пӗрремӗш хут ҫамрӑк параппанҫӑсем тата казаксем утса тухӗҫ. 11 сехет те 30 минутра республика тӳремӗнче вилӗмсӗр полка 5000 ытла ҫын строя пуҫтарӑнать. Вӗсем 12 сехет те 40 минутра Хӗрлӗ тӳремри тӗп сцена патне ҫити утса тухӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене апатлантарма яланхилле уй апачӗ йӗркелӗҫ, салтак пӑтти те пӗҫерсе парӗҫ. Тӗп сцена ҫинче уяв концерчӗ кӑнтӑрлахи 2 сехетре пуҫланса каҫченех пырӗ. Ҫар искусствисен республикӑри ассоциацисен хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗнче ача-пӑчапа ветеран ушкӑнӗсем пӗрле тӑрса вӑрҫа халалланӑ юрӑсем шӑрантарма пултарӗҫ. Уявра Мускавран, Хусантан, Йошкар-Оларан килнӗ хор ушкӑнӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ патӗнчен авточупу йӗркелӗҫ. Каҫхи 10 сехетре пурне те Ҫӗнтерӳ салючӗпе саламласа савӑнтарӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ирхине 10 сехетре Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чаплӑ лару-тӑрура вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсене асӑнса чечек ҫыххисем хунине Чӑваш Ен наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ ҫар парачӗн тата ҫар техникин трансляцине вара Чӑваш наци телевиденийӗпе кӑнтӑрла 12 сехетре пӑхма пулать. Каҫхине 9 сехетре тепӗр хутчен кӑтартатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.